Ora vi fazzu sèntiri lu gran duellu tra a morti e o miliardariu. Ognunu ca fantasia pensa o miliardariu ca ci piaci, ca canusci cchiù assai. E s'ammaginari a stu miliardariu ca a fini dâ jurnata s'arricogghi a casa, s'assetta nô tavulinu, accumincia a cuntari i sordi ca ha ncassatu dâ jurnata. I miliardi. E mentri eni tranquillu, soru, ca sta cuntannu i sordi, nun ha avutu mai nenti nâ so vita, mai na vota ha trasutu u dutturi nâ so casa. Arrivatu a un certu puntu, si senti bussari a porta dô miliardariu. Sintiemu cu è ca bussa a porta dô miliardariu. Uè! A morti sugnu. È giunta l'ura ri canciari regnu. Ma iu ra ma casa nun mi scugnu e nta l'autru munnu nun ci viegnu. Si c'è qualchi tassa ri paiari, paiu, eh? Qualunque somma ri denari. È la ricchizza ca ti fa sparrari. Iu nun accettu nessunu valuri. Sugnu la morti e nun mi pò cumprari nuddu regnanti e nuddu imperaturi. Iu sugnu la cchiù brutta tra li brutti, ma sugnu onesta e precisa pi tutti. Pi chissu hai l'ossa sicchi e asciutti. Pirchì cu chiddi ricchi nun cuntratti. Tu ti farai cchiù grassa di tutti siddu cu chiddi ricchi vieni a patti. Facemu un pattu. Un annu di ritardu e paiu ogni juornu un miliardu. Amicu, si cucciutu e si tistardu, e iu cu li sordi li manu m'allordu. Accurzamini la strata ca è tardu, e senza ca ti puorti mancu un sordu. Unni ti puortu iu c'è l'uguaglianza, nun c'è né servi e mancu patrunanza. Oh, ca iu sugnu un uomu d'importanza, sugnu crisciutu a mienzu a la potenza, abituatu a mienzu a l'abbunnanza, iu ê servi nun dugnu cunfirenza. Ca i miliardi accatastati e tu mi puorti a mienzu a l'affamati. Amicu, sti discursi su sballati. I ricchi nta sta terra, vivi ricchi siti, ma nta lu munnu di la viritati, i ricchi mancu un sordu pussiriti. Dda siti tutti a lu stessu livieddu, nun c'è né un riccu e mancu un puvirieddu. Tu si a morti e nun hai cirbieddu, si comu un piru senza piricuddu. A lassari rinari e castieddu e cumannari nun puozzu cchiù a nuddu. I me operai senza u ma cumannu, e inveci di fari beni fanu dannu. Inutilmenti, amicu, stai luttannu e iu cu li to discursi nun m'arrennu. I ricchi aviti lu cori tirannu, ma siti scarsi e debuli di sennu. E cu la vostra barbara munita vi scapricciati mentri siti in vita. Eh, parri comu na belva inferocita. E è pi chissu ca si odiata. Nudda pirsuna ti chiama e ti invita, nta lu munnu ri nuddu si amata, odiata di tutti e specialmenti ri l'uomini cchiù ricchi e cchiù putenti. U sacciu, amicu, e nun mi importa nenti. E è pi chissu ca sugnu importanti. Nun haiu amici e mancu haiu parienti. E portu la paura a tutti quanti, speciali ricchi chini di piccati, ca sariti a lu nfiernu cunnannati. U miliardariu s'accumincia a preoccupari e ci fa: E rimmi na cosa, ri cu saremu giudicati? Quali sunu l'accusi ca faciti? Si nta ddu munnu ci sunnu avvucati, ma iu chî sordi vinciu la liti. Già ca u sai ca chî quattrini addiventunu onesti l'assassini. Strammati l'hai, amicu, li rutini, e forsi pirdisti attunnu la ragiuni. Dda supra ci su l'angeli divini ca fanu difisa senza miliuni. E comu giudici c'è lu Patri Ranni ca sacri e giusti i spara li cunnanni. E allura iu nun viegnu a nuddi banni, nun ci viegnu, no, mancu si mi scanni, mancu si San Pietru 'n terra scinni. Ci su tanti malati, ciunchi, stuorti, e picchì 'un ti pigghi e ti puorti? Calmiti, amicu, e nun parrari forti, pirchì cchiù parri e cchiù ti cumprumetti. Pariti a festa e chiuriti li porti. E a caminari ansiemi a mia ti mietti, e chiuri l'uocchi pi sempri e cu curaggiu, ca ni faciemu l'urtimu viaggiu. Ai, ai. Ma tu mi mietti nta tantu disaggiu. Dammi almenu u tiempu quantu esiggiu. Siemu a metà aprili, e primi di maggiu mi ni viegnu, macari ca m'affriggiu, ma dammi almenu 15 jorna, quantu a mugghieri mia nun si frastorna. Ma allura nun ti trasi nta li corna, ca l'uogghiu si finiu nta la lanterna. È inutili ca fai stu gira e torna, acqua nun ci nn'è cchiù nta la cisterna. Perciò è miegghiu, amicu, ca ti rassigni e ti ni vieni a ddi luoghi benigni. E comu fazzu a lassari sti vigni, sti casi, sti palazzi, sti muntagni? I jurnatari miei, fassi e maligni, si futtunu li vutti a li timpagni. Dammi almenu u tiempu ca sistiemu i cosi cchiù mpurtanti e poi partiemu. Ti dissi e t'arripietu, tu si scemu. Mettiti a bracciu ca ni n'acchianamu. Cchiù tiempu parri e cchiù liti faciemu. E cchiù cretinu e stupidu ti chiamu. Perciò è miegghiu, amicu, ca strinci i dienti, ca dopu muortu nun sienti cchiù nenti. Ah, ma tu mi tratti comu si fussi nenti, comu si fussi na nuci vacanti. Sugnu istruitu, sugnu intelligenti, tu mi tratti di rossu ignoranti, mi stai trattannu comu un vagabunnu e ti sienti patruna di lu munnu. In stu mumientu tu si nenti attunnu, si propriu nenti pirchì stai cripannu. To frati Peppi e to frati Ramunnu su già nto nfiernu e ti stanu aspittannu. T'aspiettunu cu tanta pacienza quantu l'aiuti a fari pinitenza. Va beni, va beni, va beni. Sugnu prontu, mittiemuni in partenza. Però stai fannu na grossa mancanza. Nun hai cuscienza, nun hai cori, nun hai cuscienza. Dintra i casi esigi padrunanza. Duranti u viaggiu ti supportu. Appena arrivu, mi miettu a rapportu. Fai insistenza finu a duoppu muortu. Ormai finisti di fari lu spiertu. Senza sentenza a lu nfiernu ti puortu. E lu purtuni lu truvamu apiertu. Si cunnannatu ansiemi a li to frati e ansiemi i scuntati li piccati. Un miliardariu more. E ora tutti insieme nu immaginamu nella so stanza, circondato da amici e parenti che lo piangono. E u cantastorie s'ammagina ca u miliardariu, pintutu di tuttu u dannu ca ha fattu nella so vita, di tuttu u sangu ca ci ha sucatu ai poveri, fa na prierica e i so parenti ci fa: "Parenti, amici, ascutati, ascutati. Mentri ca nta sta terra vivi siti, ratici aiutu a tutti l'affamati, ca dopu morti cumpensati siti. Ratici aiutu a lu debuli e offisu, ca muriennu vi ni jiti in paradisu. Sperannu, amici, ca fussi cumprisu u puntu ca iu lu dichiaru chiusu. Un riccu nta lu 'nfiernu vinni misu, pirchì supra sta terra fu schifusu. Faciti beni mentri siti vivi, co cantastorie vi sbirgogna e scrivi. Faciti beni mentri siti vivi, co cantastorie vi sbirgogna e scrivi.